Alor, efektivman, kontrerman a mo bann lezot invite ki lor plato azordi, mo pa ti a kontan reazir par rapor a seki le gouvernman, vedir le reprezantan di gouvernman lor plato fek dir. Me par kont, mo ti a kontan aport enn observasion. Mo krwar ki Lil Moris antier ki pe ekout lemision zordi finn tann enn konfesion di gouvernman. Finn ena enn aveu de tay se swar lor plato. Le gouvernman, an la personn le reprezantan isi, Ragoobar, finn itiliz limaz de Apollo avek so bann astronot pou explik lasitiasion di gouvernman. Li finn dir ki li serin, vedir bann astronot serin, me li finn itiliz, mo finn not li toutswit, li finn itiliz, li finn dir ki Apollo pe al crash. Alor, se enn aveu de tay pou dir ki le gouvernman pe al crash. E li'nn al pli lwin pou dir ki, se le mo ki li finn itilize, mo finn not li toutswit, under fire. Vedir lekip gouvernmantal under fire. Alor, mo krwar ki azordi finn ena enn aveu de tay pou dir ki zisteman sa gouvernman la, Lalians Lepep, seki res de Lalians Lepep, se MSM, ML e Transfuge, zot pe viv zot dernie zour an se moman. Alor, Sudesh Ragoobar, la, se, Bien vit, bien vit. Bon, mo krwar ki zot pa'nn bien sezi seki mo'nn anvi dir. Bon, pa fer nanye. Mo ti a kontan revinn bien vit parski zot dir mwa pena tro boukou letan. Donk, lor seki Arvin inn dir. Arvin, mo sirpri parski 9 mwa parlman, nou koz institision la, 9 mwa parlman ferme. Ou pa tann Arvin reazir kouma li reazir zordi lor sa plato la? Institution suprême de ce pays, c'est le Parlement. Ki nou'nn erite an 2014, nou, an desam? Se seki nou'nn erite. C'est la raison pour laquelle the government was booted out. Absence de leadership, mank de respe pou nou bann institision. Donk, mo pa pou vinn fer politik lor plato. Nou finn dir li, nou pou kontigne dir li. Wi, nou la, nou pe fer enn lapel a lapopilasion ki seki bizin prime, se le travay e ladisiplinn. Nou an mi-manda, nou ena ankor 2 zan edmi pou nou ale. Donk, nou pou met tou bann, nou pran tou, nou met tou zefor pou asire ki, kan nou ariv alafin nou bilan, nou ranpli nou angazman ki nou'nn pran vizavi lapopilasion an 2014. Vwala. Arjun Mohit, Roshi Bhadain demisione, e la, li pe, seki nou pe konpran bien, ena posibilite ki li pou retourn devan lektora, e li pe dir ki pou li, bizin enn vot kouma enn referendum konsernan le proze de Metro Express ki pe pas dan le sant de Quatre Bornes, donk enn sirkonskripsion kot limem li finn eli. E personelman, ou, petet, ki ou ena dir lor la, ou les raisons de sa desizion la? Gilbert, mo explik ou enn zafer, right? Depi lindepandans, se la premie fwa, se la premie fwa ki enn depite demisione, provok enn eleksion parsiel volonterman. Non, finn deza ena dan lepase. Non. Nou finn ena mem Ivan Collendavelloo ki ti sign enn paspor. Non, li ti diferan, li ti fer signatir. Non, li ti sign lor enn paspor, li pa parey sa. Mademoiselle Miner vinn demisione a Beau Bassin an 99. Me seki mo pe dir ou, seki mo pe dir ou, li finn, e le fwa la, mo krwar ti ena enn politolog ti vinn lor plato isi. Paul Bérenger. Ti ena enn politolog, j'ai oublié son nom, la. Donk, Jean-Claude Delestrac-Rose-Hill, Paul Bérenger. Non, li ti sou bann sirkonstans bien diferan, li pa parey. Kifer mo pe dir ou sa? Ou ti ena enn politolog ti vinn lor plato, mo krwar, mo bliye 4, 5 zour de sela, e li'nn bien dir. El, se nouvo, Roshi Bhadain, se nouvo, premie fwa nou pe gagn enn sirkonstans kot enn depite inn demisione akoz dord piblik, lintere piblik zeneral. Ok? Get sa. Azordi, dimoun pe dir, kifer Roshi Bhadain inn demisione? Roshi Bhadain, se le depite ki fer avoy ou dan enn parlman pou reprezant enn sirkonskripsion, pe ou bizin get le bien de sa sirkonskripsion la, e kan ou minis, biensir, ou travay pou ou pei. Azordi, nou gagn enn gouvernman ki andete ziska lagorz, mo'nn fek dir ou 296 milion, e gouvernman la, li pe dir ou la, so krwasans, so GDP growth, li pou 0.2% sa lane la, 0.2% lot lane, sur 3 an, 0.2, 0.2, 0.2, fer ou 0.6%. E li pe pran 20.9, pre 21 miliar, 21 miliar, E kan ou pe azout tou sa la avek so government borrowing requirement, dord de 69 miliar, li pou ariv dan le 89 miliar, nou pei finn andete ver le 376 miliar. Me Arjun, Mohit, ki Roshi Bhadain demisione ou pa, Metro Express pou al de lavan? Non. Roshi Bhadain inn demisione parski se la gout dlo ki a fe deverse le vaz. An sus de tou sa bann skandal ki pe minn lepiblik e ou ena enn klas siperyer politik ki pe ronz lapopilasion, zot dan enn bokal, mo krwar mo kamarad, Misie Soudesh Ragoobar, li pe dir ou li serin, li dir ou li serin. Me li pe viv dan enn bokal, li. Li pa pe konpran lavi, ou kone, lefwa la, mo pe koz avek enn marsan zanana, li dir mwa, to kone, mo bann zanana reste aser, dimoun pa pe fouti aste enn zanana 55 roupi. Sa, li pe koz lekonomi ar ou. Me dan Quatre Bornes, ou ena enn gouvernman ki li pe pran, li pe tir sa de lane lor Quatre Bornes la, li pe met trin lor sime, ou ena enn sel lane loto desann, enn sel lane loto monte. Be, eski ou trouv sa korek? Be, pa pou enn aksidan. Sa a ete prouve, al rod sa lor internet, ki li dan Lostrali, ki li an Amerik, Houston, sa inn provok bann aksidan tre grav. Nou mem pa konn le kou di tike, aster, enn pli gran avo de tay pe anlev bazar Belle Rose, inn fini fer compulsory acquisition anba, be kan trin la pase, li ariv lor Bertoki, li fer trin la, li arete, fer stop go, ki ou fer? Sa pou anzann enn pagay. Aster le comble, mo explik ou le comble. E la, mo bizin interronp ou parski le minis Bodha inn dir ki, se dernie tan, a Lasanble Nasional, ki ena enn letid ki'nn fer pou kapav deblok lasitiasion dan le sant de Quatre Bornes. Mo bizin atir ou latansion lor la. Les mo explik ou enn zafer, ou ena enn minis ki pe dir ou, zot pou al de lavan avek le proze, ok? Apre, pli tar, pou fer enn feasibility study. Me eski li lozik? Ki Soudesh Ragoobar, ki ninport ki dimoun la. Nou koz argiman pou argiman. Eski li posib sa? Aster, ou ena enn gouvernman ki dir ou, inisialman, tou dimoun ti krwar. Sa se Roshi Bhadain ki'nn balans sa dan parlman, hein. Tou dimoun ti kone, le trin sort Curepipe a, kot sa, Port Louis, ena 28 kilomet, 27 kilomet anviron. Me azordi, nou'nn al konpran, e sa, li dan anex bidze, ki non, sa, inisialman, ti 17.7 miliar, pa kone kouma inn gagn 3.2 miliar anplis, pa kone la, hein, bann ti zafer anplis, et cetera. Proze inn vinn 20.9 miliar. Pou konbien kilomet, Gilbert? Pou 20.9 miliar. 13 kilomet pou 20.9 miliar. Si ou diviz par kilomet, ou kone nou pe fer enn proze ki par kilomet pe kout Moris 1.6 miliar. Par kilomet sa proze la pe kout 1.6 miliar. Eski sa li enn priorite? Sa pou amenn enn kriz an term nou lekonomi. Nou pe andet nou pei a enn pwin ki nou pou ariv enn pwin de non-retour. Dimoun pou fer aksidan. Mo poz ou enn kestion, ou pe roul dan ou lane ou? Boukou dimoun dir, be, ou kone, andeor dan Lerop si ena sa, mo dakor. Be, ou'nn get deor Lerop so bann larzer lari. Mo fer ou kone sa, sa trin la pe pase sak 3 minit. Mwa, savedir si mo pe roule dan mo loto la, ena enn trin pou pas akote mwa sak 3 minit. Pena baraz, pena nanye. E de toultan, tou dimoun ti kone ti lor piloti. Me kouma, imazinn Quatre Bornes la, Quatre Bornes deza congested. Nou ena enn kantite vwatir extraordiner, sa kou la, ou pe met de trin. Mo, ou kone ki kriz sa pou provoke si ena ponpie pe pase? Ou kone ki kriz sa pou provoke ou ena enn lanbilans deryer ou? Aster, bis la pe pase devan ou, ou aret lor bis stop. Be li pe desann pasaze, li ki ou fer? Mo tir flas, mo get trin si deryer mwa. Lerla mo pase. Mo pe desann ver Saint-Jean, mo ena pou rant lor Sodnac, ki mo fer? Mo tir flas adrwat, mo chek enn kou si trin deryer mwa, apre mo ale. Eski zanfan pou kapav travers sime? Be tousala inkietan, ou ena enn, get sa. Lansien rezim ti dir li pe fer proze la, mo krwar lor 27 miliar. 24 ou 27 miliar. Right? La, gouvernman la, Pravind Jugnauth, de par so ego, li dir ou, li pou fer proze la, e mem dimoun ti ekrir Modi, ti dir ou, pa fer proze la, la. Pa fer proze la. Zordi dimoun la pe dir, e komie nou ena, Sunny Ruth Jugnauth ti dir, tanka mwa, li ti servi sa mo la, metro leze, sipa dan bin, sipa li pou met sa dan kwa. E, me la, azordi, sa mem Pravind Jugnauth la, de par so ego, li pe fer sa. E lor la, inn se 17.7 miliar, inn vinn 3.2 miliar. Ou kone zordi, seki mo trouv extrememan drol. Bann gouvernman, ou kone, nou nepli koz 1 milion, 2 milion, 3 milion, aster. 50 milion la mem, kouma dir, enn miet sa. Zordi pe koz ogmantasion par 3.2 miliar. Me kisannla pou al pey sa? Alor, pou linformasion, nou atann, de tout fason, nou pou gagn lokazion tre biento pou rann piblik tou sa bann lof ki finn ena. E la, petet... Wi, Arjun Mohit, Roshi Bhadain ti fer enn lapel pou ki ena enn lopozision ini ki al ver levantiel partiel. Me la, nou trouve ki finalman, se enn lopozision eklate ki pe al ver sa partiel la. Donk, kouma ou reazir par rapor a sa? Be, ou kone, mo dir ou enn zafer. Sa, seki Roshi Bhadain inn fer, li pa'nn fer sa neseserman antan ki enn politisien. Me lazenes e tou lepei pou dakor, ou kapav pa dakor ar Roshi Bhadain. Me selman li'nn fer enn akt patriotik ki personn pa'nn fer. Kifer li ti dir? Me li, li ti kont linite de lopozision. Donk se... Non, li ti fer enn lapel ki lopozision ini. Be, get sa bien la, akote mwa, ena kamarad Arvin, right? Li, li ti pou le proze metro leze. Korek? Zordi, forseman, Arvin pou dir ou, li kont le metro leze. Parey ou kamarad Roshi Bhadain dan Konsey de Minis, ti aprouv le... Mo fini koz enn kou, mo fini koz enn kou. Non, mo fer ou kone, Arvin, les mo fer ou kone. Roshi Bhadain ti dan le komite, li'nn dir sa mem fwa. Li'nn fer, ekout mwa, li'nn fer sa piblik konbien fwa, li'nn dir, li ti dan le komite ki ti pe sieze pou le metro leze. Kan li'nn demann bann la, konbien fwa li'nn dir sa? Me kouma ou pou diminie sa kou la par tan miliar? Parski enn travay ti dir 24, la ou'nn vinn 17, kouma ou fer sa? Bann la dir, be to kone, to tir trin la lao, to met li anba. Me sinp, sa ki apel vizion sa. Sa ki apel vizion. Alor, la, zisteman, mo reponn enn kestion ki ou'nn dir, linite par rapor. Wi. Me alor la, ou ena enn bunch of bann kandida de lopozision ki pe vinn la, li, savedir li, Roshi Bhadain pe lager pou bann dimoun de Belle Rose, Quatre Bornes. Lopozision la ki pe fer li, li pe veye pou li kapav rant ladan. E zordi, ou kone, mo bizin met sa bien kler. Sa eleksion la, Arvin Boolell n'a absoliman rien a fer avek sa eleksion la. Azordi, si ou pe vot Arvin Boolell, ou pe indirekteman aprouve ki Navin Ramgoolam pe fer enn de retour. E Arvin Boolell konn sa bien, li, hein. Alor, la, avek tou le respe. Non, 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 ena enn kontradiksion la, ou soulev enn pwin. Non, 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 ena enn zafer ki ou pe dir la. Ou gagn la deklarasion de, le diskour de Roshi Bhadain dan sa konferans de pres, kot li fer bann sorti, enn kote, kouma ou pe dir ou mem, enn sertin moman, pe demann enn inifikasion de tout les partis de l'opposition pou soutenir li, me an mem tan, dan so konferans de pres, li fer bann sorti kont bann dimoun ki li pe demann zot pou siport li. Lor kwa, kouma ou ziz sa deklarasion la? Enn manm de lopozision, li'nn dakor pou sakrifie so pos. Li pa ti neseser sakrifie so pos, sa, Gilbert. Mo kestion n'est pas là, mo kestion se... Me azordi, ou ena bann manm de lopozision, notaman Parti Travayis, wi, li dir ou, e li dir ou ki, bon, be, mo pou met mo kandida, e Arvin, Navin dan so konferans de pres, li dir, mwa, mo'nn avoy Arvin, e biro politik inn aprouv a linanimite. Me azordi, si ou pe vot Arvin, get sa, ou le ou pa le Arvin, ou enn kandida de Parti Travayis, mo dakor, be ou enn parti, ou enn reprezantan di lider. Be, taler la, Arvin, kan li pe koze, li pe koze kouma sa gouvernman la, kan li pe fane. Be, Parti Travayis pa'nn fer nanye. Li, mo tann Arvin taler la pe koz kopinaz. Me mo pa'nn tann li ditou, kouma dir, Parti Travayis, li pa'nn fer kopinaz ditou, li. Misie Arvin Boolell, li, kouma dir, li'nn gagn blank, li'nn bliye fri, Dufry, li'nn bliye lepizod Soonack, li'nn bliye tou sa bann skandal, Gooljaury, Kamadjee, tou sa kopinaz, kopin, kopinaz ki'nn deroule dan so tenir. Me azordi, kan ou lider avoy ou enn plas, ou pou dakor ar Arvin ki ou pe reprezant ou lider? Kan ou lider inn avoy ou enn plas, ou pe reprezant ou lider? Mo reprezant le parti, mo dakor, me selman. Taler mo pou rakont ou listwar Parti Travayis avek so perenite. E mwa, kan zwenn parti ki mo ete, mo ti atann ki zot fer, zot deklar zot avwar konsernan le finansman de parti politik. Mwa, mo pa ti gagn lokazion, alor, zot fer. Donn mwa enn segonn avek ou, mo pou reponn ou lor la. Azordi, si Arvin Boolell, li pe dir mwa, oh, savedir Arvin Boolell pe dir li pe reprezant zis Parti Travayis. Li pa pe reprezant so lider la. Nou pran enn poz, nou pran enn poz. E la, Arvin Boolell, ti le reazir apartir de seki Arjun Mohit. Non, mo kontan sa, aux âmes bien nées la valeur, hein, n'attend plus le nombre des années. Se bien sa. Se bien ki ant lazenes e lasazes, ena enn gap ki nou bizin konble, hein. Mwa, seki mo le dir, nou kamarad Roshi, li'nn rant direkteman dan piez ki Anil Gayan e Collendavelloo inn ouver pou li. Zot inn provok li e li'nn rant ladan kouma enn chihuahua bien dosil. Non, ou fer erer la. Atann enn ti moman, enn segonn, enn segonn. Malerezman, li koumsa. Nou fek koz sazes, nou fek koz sazes. Li lokazion koze. Arvin Boolell fek koz sazes, selman li pe dir chihuahua. Non, li rant ladan, malerezman. Les li fer so pwin. Mwa, e mo pa ti le sel. Mo ti koz ar Roshi. Mo ti dir li, se pa le moman pou li soumet so demision. Parski kan ou soumet enn demision, sa aksion la bizin konzige par enn stratezi. Gilbert, taler la ou pe koz de nonb de eleksion parsiel ki finn ena. E sak eleksion parsiel amenn so lo, li azir kouma enn precursor e enn trigger factor pou ki nou ena eleksion zeneral antisipe. Me ou fek dir ou ti koz avek Roshi Bhadain? Wi, avek plezir, mo dir sa, mo koz ar li, mo pa le sel. Mo bann kamarad ki dan parlman inn koz ar li. Mo pa kone si zot inn delege par zot lider de parti, inn koz ar li. Kan ou pa kapav dan politik, enn semenn li long, enn semenn li long, e lapolitik li res touzour lar di posib. Kan ou pran enn desizion, li bizin reflesi, ou bizin gagn lakor, ou bizin asize avek tou le lider de parti politik. Parski kifer mo ti pe dir les lopozision fer so travay? Apre tan de tan finn ena le dialog, finn ena le degel, finn ena ladetant, finn ena seki nou apel enn koabitasion e enn koezion. Azordi, mo kontan, mo trouv dan lopozision, le kouran pas ant tou le parti de lopozision. E le lider de lopozision pe akil le gouvernman. Ekout, mo felisit nou bann kamarad di PMSD, le Public Prosecution Bill ki zame finn vinn enn akt. E si Roshi, avek tou le respe konsey ki mo kapav donn ninport ki zenn oubien personn aze, si li ti sorti lor public prosecution, si li ti sorti lor seki apel papa piti deal, Me ok, si li ti sorti lor Omega Ark, me malerezman, dan sak desizion kontrovers di gouvernman, kot finn ena bann intanperi, kot finn ena skandal, malerezman, li finn asosie li ar sak epizod. Alor, se sa ki malere. Mwa, mo ti pe dir, mo dir li, sak aksion ena enn reaksion. Pran letan ki bizin. E azordi, les mo dir ou li. Mo pa pe koz eleksion parsiel, zis dan nimero 18, mo pran Sir Anerood Jugnauth e sa zenn om, mo felisit li, Misie Pugnet. Kan li dir le fils contestant pe suksed a so papa ki konteste. Lor le Premie Minis ki azordi Minis Mentor, ou kone li mislead parliament lor rapor Parry? Ou kone ena enn de kes an kour kont li, enn lor so emolument, eski kom Premie Minis li gagn drwa gagn pansion prezidan, e dezieman, eski li pa'nn al a lankont de seksion 59 e 60 de la Konstitision kan li sed so plas a so garson? Me sa nou les, nou les sa. Non, mo pe zis dir ou, mo pa pe rant ladan, mo pe zis dir ou. Me seki bizin fer konpran, li extrememan serye sa. Li extrememan serye, nou dan enn sitiasion, sa mo dir ou, politikman, ekonomikman, e le gouvernman akile. Alor, lefe ki le gouvernman akile, premie eleksion parsiel, si ti bizin ena, bizin ena dan nimero 7. Ou ena Misie Soodhun avek tou so bann alea ki nou kone avek so bann lafis ki li pe kole. Ou ena Non, nou pa kapav dir sa, Arvin Boolell, nou pa ankor, lapolis pe ankete. Non, mo pe dir lafis ki pe kole, mo pa dir li. Mo dir lafis ki pe kole. Si mo dir li, mo retir lafis ki pe kole. Ena sa. Alor, ou ena dan nimero 9. Alor, si ti ena enn travay konserte, si sa eleksion parsiel, nou pa kone kan li pou vini, kan Reid pou sorti la, si li kapav provok lezeleksion zeneral, se parski mo dir enn referandom. E mwa, mo ankor touzour dir, ziska ki nomination day, nanye pa anpes lopozision asize, ena enn kandida de konpromi. Me selman, biensir, nou, Parti Travayis, nou pran nou desizion, nou azir a la limier de zevennman, nou fini dezigne enn kandida ki aprouve par le biro politik, anterine biento par lexekitif, e o sein di Parti Travayis, mo dir Parti Travayis pa SunTrust sa. Parti Travayis ena perenite ladan, si ou pran so listwar ou gete. E si, a enn serten moman, se eski Dokter Ramgoolam pou nom Arvin Boolell oubien kom le kandida, les mo dir ou li. Mwa, mo kone ki kantite kronik finn ena lor sa bann zafer la. Azordi, kan mo pe redir ankor, Ok, kan mo pe dir ki nou, mwa, mo fer enn tred inion, mo fer enn pasrel pou ki nou akseler sa reform ki pena dan sa parti la. Depi 76, fini ena sa bann reform. Le nombre de jeunes ki nou pou aligne, le nombre de femmes ki pou aligne kouma kandida. Suresh Ragoobar, la grande question. Yes, ouais. Les mo, mais d'abord, Suresh Ragoobar, bon, la grande question à l'heure actuelle, c'est est-ce ki pou ena enn partiel ou pa? Est-ce que le Bon, avan nou vinn lor partiel, ena, les mo reazir dabor a seki Arvin fek dir, hein, linn koz minis Mentor. E mo bizin, mo pa kapav pa fer referans. Bon, dabor, mo ti anvi fer enn paralel, hein. 2000, minis Mentor. E mo fer enn paralel zordi, ankor enn fwa, minis Mentor, zordi, seki linn realize o nivo de Chagos. Mo panse, mwa, ki Sir Anerood Jugnauth, mo'nn deza dir li isi mem dan laradio, se enn zean, kan zot rod pou konpar li. E mo krwar ki nou, mo bizin dir Arvin, mo tre desi, parski bien o kontrer la, zordi, a sa laz, e seki li finn kontigne, li kontigne fer pou nou pei, mo krwar, sete pa le moman pou nou dir seki nou dir lor le minis Mentor, Sir Anerood Jugnauth zordi. Mo bizin dir ki mo rann li omaz, e les mo dir zordi, o moman kot mo pe koze, lopozision, le lider de lopozision in the House of Commons, inn dir ki li pou support le gouvernman morisien. Kone ki sa ve dir? C'est un travail de longue haleine ki kontigne. Non, non, Arvin, les mo dir, les mo dir li. Les mo dir li. Les mo dir li, les mo dir li. E les mo dir, mo panse, ekout, mo panse, mwa, ki nou bizin felisit li a sa laz la, nou rann li omaz pou seki li finn fer. Dakor, nou bizin fer. E mo bizin dir osi ki, dan lezane, nou pe koz, mo pe get lamanier ki lopozision pe azir zordi e pe reazir, mo tre desi, parski mo ti atann mie de sa lopozision la. Mo ti atann vreman mie, boukou mie ki seki mo tande zordi. Akoz sa ki mwa mo pe dir, zordi ankor plis ki ninport kan, li inportan ki nou met lanfaz, kouma le gouvernman pe met lanfaz lor ladisiplinn e le travay. Ki nou finn fer kan le minis Mentor, plis ki nou koz le minis Mentor, kan li vinn o pouvwar an 2000? Apre 2 an ki nou pa ti pe dir, the prophets of doom, mo apel li. Pei la pe al koule. Eben, samem nou ti pe koze. Ti exakteman sa. Zordi, ankor enn fwa, se le mem langaz. La koumsa mwa, mo reazir, mo pa pou reazir britalman e mo pa pou al reponn. Mo pou tou sinpleman dir ki nou ena enn lekip, nou ena labenediksion di minis Mentor e nou ena enn premie minis ki pe met lanfaz lor le travay, ladisiplinn. E lor la partiel, Suresh Ragoobar? Mintnan, nou vinn lor le partiel. Be, se pa nou ki'nn provok sa, non? Mo pe dir zordi ki nou, lakoz sa ki mo dir, nou serin, nou serin ki fer? Parski nou pe travay e nou pe met lanfaz lor ladisiplinn. Ena, bon, biensir, ena, se le prerogativ du Premier ministre, ena bann dat ki pou anonse a son retour, e nou pou ena enn partiel. Donk, la, mo bizin dir ou ki o nivo di biro politik de nou parti, nou pa ankor pran okenn desizion, nou pe reflesi. Se pa sa nou priorite. Leleksion zeneral dan 2 an edmi, le Premie Minis finn dir li, e nou pou konplet nou manda dan 5 an ki nou koz bilan di gouvernman. Alor, mwa, mo ti a kontan, mersi boukou. Mo ti a kontan, mo pa kone si par set emision la, li pe anrezistre, bann dimoun kapav pe trouv nou, nou body language. Mo ti a kontan dekrir seki mo'nn trouve, le gouvernman, la personn de Sudesh Ragoobar, ki finn asize, inn krwaz so lebra, e li dir li pe enjoy sa duel de lopozision la. Alor, sa an di lon. Alor, mo ti a kontan, mo panse li interesan, li interesan ki nou poz lakestion o gouvernman, piske ou lor plato la, piske le gouvernman serin, e ki ou pe met boukou lanfaz lor tou le travay ki zot pe fer. Mo ti a kontan osi ki ou donn nou ladefinision de disiplinn. Souvan nou koz disiplinn. Petet lopozision e le gouvernman, nou pena mem definision de disiplinn. Keske sa ve dir disiplinn? Parski kan ou pe koz disiplinn, kan nou, o nivo lepei, lapopilasion pe trouv sa kantite abi de pouvwar, sa kantite nominasion, bann ti kopin, et cetera. Donk, mo ti a kontan ki ou donn nou ladefinision, se kwa le mo de disiplinn. Sa, se enn soz. Deziem, piske le gouvernman, li dir li telman for, li aklame par lapopilasion, me mo krwar ki le gouvernman, li bizin relev le defi, li bizin met enn kandida pou sa parsiel la. Mo sirpri pou trouve ki le gouvernman, ziska mintnan, li pe zwe kasiet, parski ziska mintnan, li pa ankor dir ki li pou met enn kandida pou parsiel o nimero 18. Mo krwar ki nou bizin gagn enn repons. Zordi la, lapopilasion pe atann enn repons, me ki kandida ki zot pe mete? Eski se ML ki pe met enn kandida? Eski se MSM? Eski se le gouvernman? Donk, mo panse la, se enn manier konkre pou teste vreman zot lafors avan lezeleksion zeneral ki ne sore tarde. Alor, la, rapidman, ena enn propozision, zisteman, ena enn, Arvin Boolell fek dir ki, bon, li finn delege par le Parti Travayis, li pou et kandida, le biro politik, donk sa pou al ver lexekitif di parti, me li dir ena enn laport ouver, ankor kapav asize otour enn latab, bann leaders politik, diskite pou trouv enn kandida ki kapav ena enn konsansis. Alor, zot de la, kouma zot akeyir zisteman ladeklarasion de Arvin Boolell? Ben, alor, les mo reponn lor la enn kou, Gilbert, hein. Pou koumanse, li bon ki ou note ki kan Arvin inn koze, linn eskiv mo kestion. Parski Arvin dir ou, ou'nn repet sa la, Non, mo'nn vinn lor enn kestion, mo ti a kontan. Non, non, linn eskiv mwa mo kestion. Non, non, ekout, non, nou pa. Mo kestion e, linn dir ki li finn delege par le Parti Travayis pou et le kandida, le biro politik, e ki pou al, pa ankor al devan lexekitif, e li dir ki bann leaders politik ankor kapav asize pou met latet ansam pou trouv enn kandida ki ena enn konsansis, met enn kandida. Ou dan Reform Party, Madam Aurore Perraud reprezant le PMSD. Mo ti a kontan gagn zot pwin de vi lor la, kler, le kandida, se Roshi Bhadain e lopozision ti bizin soutenir Roshi Bhadain. Ou pa ti pou kapav gagn enn Arvin Boolell ki pe reprezant enn ex-premie minis full de skandal avek tou. Oh, non, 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 la, non, ena enn pwin ki inportan. Ekout mwa, Arjun Moïse, ena enn pwin ki mo le eklersi avek ou. Ena enn zafer ki apel la présomption d'innocence. Nou pa kondann okenn dimoun, parski mo pa la pou defann le dokter Ramgoolam, non. Non, non, ekout mwa bien, nou lor enn lantenn, ou koz koze ki bizin koze, parski toultan mo kontan ki bann dimoun koz koze ki bizin koze. La présomption d'innocence, le docteur Ramgoolam n'a pas été condamné jusqu'à maintenant. Alor, non, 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 non. Me mo pe dir ou, seki ou pe dir, non, non. Alor, le leader, voilà, le leader de l'opposition, Xavier Duval, depi ki li finn vinn dan lopozision, kouma nou dir, se enn akt eroik, patriotik ki li finn fer, kit le gouvernman pou vinn dan lopozision. Li finn touzour fer enn apel à l'unité de l'opposition, des partis de l'opposition. Mo panse ki le pei aktielman pe viv avek so gouvernman bann er bien, bien sonb. E li inportan ki nou ena sa lafors o nivo de lopozision pou kontrekare le gouvernman e sirtou pou proteze lapopilasion. Alor, lideal sere ki, mo'nn ekout seki Arvin inn dir, lideal sere ki nou ena enn kandida de lopozision, konsansis, konsansiel, pa inpoze, ki nou diskite o nivo de lopozision, parski zisteman, pou pena seki mo fek dekrir. Mo fek dekrir li lor plato, se exakteman seki nou pe trouve. Se le gouvernman ki se krwaz lebra, n'est-ce pas, Soudesh, c'est ce que tu as fait. E li dir, mo pe get sa duel dan lopozision la. Donk, mo panse ki nou ti bizin ena enn kandida inik de lopozision. Me si li pa posib, si sak kandida, sak parti de lopozision pe met so kandida, e donk, mo panse ki sak parti, y compris le PMSD, li pou oblize, li isi, parski dayer, les mo dir ou, o nivo de Quatre Bornes, o nivo di nimero 18, le leader de lopozision, Xavier Duval, li ena vreman enn bilan. Se dan le konkre ou kapav trouv le devlopman ki finn ena pandan sa 12 an ki Xavier Duval finn laba. Tou le devlopman ki finn ena. Zordi, kan nou get lavil de Quatre Bornes, se enn bann lavil ki finn ena petet mem le plis de devlopman infrastriktirel, o nivo de vi de bann abitan. Donk, finn ena lanprint de Xavier Duval. Pandan 12 an, li finn laba. Donk, mwa, mo krwar ki le PMSD, kan li pou rant dan sa eleksion la, ok, li pou vreman inbatab. Me le swe du leader de l'opposition, Xavier Duval, se ki nou fer enn apel a lopozision pou ki nou ena enn kandida, parski le but de tous les partis de l'opposition, se target ver le gouvernement, se pa ant nou.